Sahih no kan? Hujan lebat dan angin kencang yang melanda wilayah Lombok Timur beberapa hari terakhir tidak hanya menjadi ancaman bagi rumah warga, melainkan telah mengakibatkan atap Sekolah Dasar Negeri 1 Gereneng, Kecamatan Sakrat Timur ambruk. Peristiwa itu terjadi pada Minggu 9 Februari 2025. Genteng, kayu, dan plafon bangunan berjatuhan dan terserak di dalam kelas. Beruntung tidak ada korban jiwa akibat kejadian yang tak pernah diduga itu, karena pada saat musibah terjadi, semua siswa tengah libur sekolah. Deretan dua kelas lainnya mengalami kondisi yang sama. Meski tidak ikut ambruk, tapi kayu dan atapnya sudah tidak layak, sehingga pada keesokan harinya pihak sekolah terpaksa mengosongkan satu ruang kelas lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuai dengan tujuan dari Bapak mengunjungi sekolah kami akan sampaikan kronologi daripada kejadian yang menimpa SDN 1 Gereneng ini. Ya. Kemarin pada saat hujan besar dan dibarengi dengan angin besar, ya, ambruk pada jam 10, ya, kita jam 10 kemarin kejadiannya. Syukurnya pada saat kejadian anak-anak sedang libur sekolah, kebetulan hari Minggu, ya, sehingga kami merasa ya plong karena tidak ada yang kita takutkan. Karena kalau seandainya terjadi pada waktu jam belajar, ya, bagaimana nasib anak-anak kami. Nah, terkait dengan keadaan sekolah niki, sekolah SD 1 Gereneng ini sudah beberapa kali kita masukkan usulan untuk baik berupa rehab maupun RKB. Sementara ini masih kita tunggu jawabannya dari dinas, ya. Memang dinas mengatakan kemarin langsung saya telepon, respon dia langsung mengatakan bahwa kita tunggu pelantikan bupati. Nah, itu jawabannya. Nah, tetapi saya kira akan tetap begini keadaannya. Ternyata setiap jarak 20 menit langsung menyusun ambruk lagi, ya. Itu dari tadi, sehingga Bapak Ibu guru merasa was-was tadi menempati kelas yang sudah kami siapkan untuk kelas 5B, kelas 5A yang sebelah ini, yang di dapur, dulunya dapur terpaksa saya pakai untuk kelas belajar karena tidak ada tempat belajar siswa kami. Nah, itulah keadaannya, Pak. Kemudian di ruangan ini termasuk di unit 2, ya, ruangan 2 unit yang kedua ini bersatu, yang akan berjalan bersatunya ini di 3 kelas ini akan ambruk bersama, ya. Itu sebabnya sengaja saya kosongkan dari mulai hujan, saya kosongkan kelas ini untuk menjaga keselamatan dari anak-anak kami, ya. Berapa rombel itu? Di sini sudah termasuk 8 rombel. Ada yang paralel, dua kelas yang paralel, ya. Dengan jumlah siswa 200 lebih, 230-230-an lebih, ya. Mungkin yang terdampak dengan ambruk ini 3 kelas. Iya, 3 kelas. Siswa yang menempati ini pindah kemana? Yang menempati ini pertama kelas 5A saya gunakan dulunya, saya gunakan untuk dapur karena tidak ada tempat kami taruh anak kami belajar, terpaksa saya pakai, ya, daripada tidak ada tempat belajar. Yang kelas kedua, kelas 5B-nya berada di ruangan sempit di sini, ruangan UKS dulu, tetapi kan tidak memenuhi syarat. Di sana juga bocor, ya. Daripada tidak belajar, silakan anak sekalian tempati ruang UKS, saya bilang gitu. Berapa ruangan berarti semuanya?
kalau semuanya hanya ruang 6 ruangan, ya, ruangan ya. Yang dibutuhkan adalah 8. yang terpakai berapa? Yang terpakai Dari 6 ruangan itu terpakai berapa? hanya 3 ruangan. Ya, Berarti ini kondisinya ya. udah Kondisi tidak bisa dipakai. Ya, gitu.